Hej, cov me nees thiab phob nees, nej zoo nkauj zoo nraug kawg yom, nej mas nim yuav zoo nkauj zoo nraug npaum li nej tuaj ua dab tsi na? Cov no, koj hais tus poj yog tus twg, tus laus yog tus twg? Tus no yog tus laus. Zoo nkaus li khaiv na zoo li laus tab sis mas yog poj xwb thiab. Tus no nws ab li nws yog tus laus, nws yog tus nkem. Puas yog koj yog nkem? Xyov mim tias koj yog nkem na. Kuv tsis tau hais, xyov mim hais xwb. Nim nyob zoo nkauj rhib cuag nej. Nim noj nyom nim ua las voos cuag nej. Os qus teb chaws Amelikas. Cov no yog os qus teb chaws Amelikas, nyob Nplog teb Thaib teb ces lawv tias os Thaib, tab sis mas nyob teb chaws Amelikas ces yog os qus xwb. Cov no ib co hauv yog cov lawv hais tias os Nplog, cov os dej, os caj dab ntev, cov os nws tsis yog cov ntev thiab, nws nyob tim Nplog teb thiab Thaib teb ces lawv hais tias yog cov niag os dej, lawv hais tias pem nab. No, cov no pem thej, pem thej ces yog pem nab. Teb chaws Amelikas no ces yog os qus tag nrho. Zoo tsis laib na. Tus no yog poj sam dawb, mej tshis. Nplog thiab Thaib lawv hais tias mej tshis no. Hmoob tias poj hauj sam dawb. Nws ho mus hav dej los nws qab plab los dej cuag tab sis mas tsis ntub nws li, tos lawv nim muaj plhus dej tias no me ntsis ces lawv sab ko taw tab sis tawv tuab heev thiab ne. No me ntsis lawv sab ko taw xwb. Hej, mus dab tsi hluas nkauj? Zoo nkauj rhib cuag koj puas tau muaj hluas nraug na? Koj ntshe hluas nraug tsuam tes tes thiab a. Ntshe muaj liab cuag koj ces ntshe tsis mag tag. Puas yog? Es koj puas tseem virgin na? Virgin ntag. Nej niam virgin thiab yom? Cov ko ces hluas nraug tuav nkaus caj npab ces ceev npawv ces pob tw kheej loo too ces kav ceg nruj nreem npaum nkaus ko tsawb liab ces ntshe hluas nraug mas. Ui. Ye, ye, ye. Tus no tej zaum nws Nws tsis xav ya. Nws los tsis muaj tsi, nws khiav nrawm. So funny. Cas nkees ya luaj tsis muab tis rau kuv ne, pab koj ya ne. Nws xav xej nws qhov nws ntsis mus hauv dej. Ua lawv mus pub mus tis lawv ya tim tau seb. Yog, that's why. Lawv los pem wb, xav seb wb pub lawv. Yog los, yog los, yog los. Yog los wb ces tau niag nas no tsis txawj luam dej ces lam dhia pub pauj pub pauj ntawm tej no rau wb ntsia xwb niag nas. Tau loj no. Yeah. Ua lawv paub zoo tshaj yog. Qhov muag zoo tshaj thiab. Squirrel, come on. Yay, koj txawj hom khaj lub koj thiab ntag. Cas koj tsis qhia rau kuv thaum ntxov na? Koj tus ko txawj dag kawg yom, nug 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 nug. Txawj dag mus ntawd thiab. Kuv xav koj lam khiav tej teg npleem taw ya nram hav dej thiab seb koj zoo cas ne yom, koj ntsej muag puas dag ne. Nrov plog no ntshe koj ntsej muag ntsaus tas lawm.